uggúa bái U Ki Maung aijja arekbar házir óiye, añárar iyór torfóttun kessú Ruáingga koumor uore ocánti solodde hálot loiyóre, aññí arekbar házir óiyi, kessú Ruáingga koumore jenosaid gorédde Arkanor bútore de Bangladecór rifuzi kemor modde hórkot ókkol gorédde inor babote zeddúr fari eddúr Ruáingga koumore buzái diyum buli acá gorí. Foóila sátollóti Arkanor bútore terrorist Mog bagi ziín niki asé, iíne Ruáingga koumore íngilla begór gorí félaiye, ar gór duar sára gorí félaiye, ar íngilla ehón taráttu solafira goríte becá-becí akkákit fori giyé goi. Ar íngilla tákibolla zaga ókkol ehón becá-becí taráttu dorhari ói giyé goi, ar íngilla tará ziín niki góttu neli giyé goi, ar militeri ókkole gór duaror modde ziín niki dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyóre gór duar zalai de félaiye, gór ókkol báñgi suri félaiye de, iínor modde manúic ókkol tákibolla honó rasta nái buli hoiyóre Arkanottú kessú murubbi ar bíye añárar modde riport goijjé de íngilla hoggúa báiye añáráre hoiyé de íngilla dahá zar. Foóila sátor modde ziín niki Mog bagi loiyóre militeri loi larái gorédde, ér bútore ziín niki Ruáingga koum asé de, duwa tinna Ruáingga, iínoré yó ódode mari dóriyóre zasé, Ruáingga koumoré zasé, dec sára gorí félaibolla buliyóre tará becá-becí kucíc gorédde íngilla dahá zar. Ar yar baade ziín niki añárar aziya foijjonto 3 tarík aziya ziín niki ze thaimor modde 12ta foijjonto tará íngilla ARSA dormiyanor modde becá-becí uggúa operation soille, ziín niki Mundor hái saide íngilla Napurar ére buli ar íngilla ziín niki Ferampuror ére doi mata ziín niki uggúa mani guna asé, gunar modde íngilla ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre uggúa larái soille de, ér bútore Mog bagi becá-becí moijjé de dahá zar. Ettú uggúa gorónor báiye añáre riport goijjé, íngilla entú zingilla riport di íngilla aññí onoráre hoóidde, kintu Ruáingga koumoré becá-becí zulum goijjé. Ar íngilla tolla buliyóre ARSA torfóttu becá-becí zane ze, zetodin hoiyat asé etodin íngilla ducmon ókkol loiyóre mukabela gorá tákim buli hoiyóre ARSA torfóttu duniyaire dahá de íngilla dahá zar. Ar yar baade militeri loi Mog bagi loi larái goré, Ruáingga fara ókkol gúri gúriyóre íngilla maa boinore rep goré, thiañ foicá gunari lor, ar íngilla fara zali féler, ar íngilla becá-becí guli maronor zoriya manúic ókkol dhoror modde dhor goli zargói, ar íngilla racon bottor háidde loite taráttu bazar ógera háite becá-becí akkákit fori giyói. Yíanolla buliyóre Ruáingga koum becá-becí konfiusot fori giyói, bicí sinta hálotor modde fori giyói. Yíanolla buliyóre duniyaittú becá-becí Ruáingga mosolla yíanoré zoldittú zoldi hól gorónnan, ICC ttú, ICC kurottún íngilla toratori íngilla ekcon loónnan becá-becí biyotor buli hoiyóre maincé añárar modde riport goijjé de íngilla dahá zar. Ar yar babote íngilla ARSA torfóttu ziín niki Mog bagi ókkol dóri dóriyóre íngilla, kintu íngilla jahannamor modde íngilla foóñsai dibolla tará kucíc goijjé, kintu Mogor ziín niki Mog bagi dóijje iínoré zasé íngilla tará nize bade tará suru saba zedún asé iín beggún dahái dibo hoiyé, ar kintu dahái donor foreyó tará ítarar loi selendar óibolla buliyóre íngilla ekkán plan gorér, kintu añárar ziín niki fridom faitar asé tará hoódde, añára tuáñrar loi honóttor modde selendar nái, añára tuáñra añárar koum mari félaiyó, tuáñra añáráre besára gorí félaiyó, añárar gór duar furai de félaiyó, yíanolla buli yíanor bodolar modde tuáñrar loi añára zindigi bosór zetodin añárar hók, zetodin rait añárar nizor decóitta mani nolo etodin tuáñrar loiyóre añára íngilla larái gorá tákim buli hoiyóre íngilla ARSA torfóttun zuab diyé de íngilla dahá zar. Ar íngilla Busidong ehón ziyán niki Zobbafara asé, íngilla Zobbafara modde yó aziya íngilla Mog bagi ókkol 30 garir uore foijjonto aiyóre kintu Ruáingga koumoré húciyari diyé de tuáñra añárar loiyóre zodi íngilla gom gorí bála gorí nosolódde óigile tuáñrare añára becá-becí ottasar gorim buli hoiyóre fablikore dómki diyé de yíanolla buliyóre manúic ókkol becá-becí ferecanit fori giyé goi. Íngilla hoiyóre añáráre riport goré de íngilla dahá zar. Ar kintu ehón tará becá-becí íngilla ek górottú 4 lak, 5 lak thiañ tuler. Ar zodi thiañ no dódde óigile soil mager. Soil di no fare de óigile tar modde cúna hani asé, ziín asé, iín noóile fuain loi zargói, noóile thiañ loi zargói, noóile goru moóic loi zargói, noóile gór duar báñgi féle de iín becá-becí hórkot ókkol bec gorónor zoriya Ruáingga koumoré becá-becí íngilla zulumot félai de féle de Mog bagi loiyóre ziín niki íngilla Mogor íngilla militeri hókumot asé, tará yó becá-becí íngilla kraim gorédde tolla buliyóre fablike becá-becí duniyai duniyaire dahá de yiáno dahá zar. Añárattú fottí uggwá báiyain beca beci uñca táa foribó de, nizor decór modde zodi zattú zattú nizor decólla fet fure, nizor decólla zodi zattú ador muhábbot lagir, iín bekkúnottú uggwá ettefak ói, ettefak unity boniyóre íngilla nizor Arkanor modde góliyóre, nize zettór modde uggwá uggwá ek górottu zodi ekzon ekzon zodi ARSA r modde báiyain, onora nizor fuain cóin zodi dita, cóhid ó mora moittó, kintu ki ar ziín niki Mog bagire eçe gólorgói, kissú kissú military eçe gólorgói, jahannamor ma more zargói, ar íngilla fode gañçe kuñur more de íngilla añárar insán mori zargói, kintu aijja zodi añárattú dec táito, nizor raza táito, nizor thairenta zodi bonitam, añárattú Mog solasol gorá no foittó, ar íngilla Mogor hotá fúna no foittó, yiánor harone aijja añára beca beci confuse foronor zoriya. ARSA ye hoódde tuáñra añárar eçe bútore gólo uwai, tuáñra añárar loiyóre juain no, tuáñra añárar loiyóre miliyóre, añára Bormar hókumot loiyóre, íngilla ducmon loiyóre sáte sáte mukabela gorá, gorí faribá. Añárattú tuáñrar tiañ foicá no laibo, tuáñrar modot no laibo, tuáñra añárar eçe jan kurban do bái, tuáñrar hók loibolla tuáñra aiyó, tuáñrar dec tuáñra loibolla aiyó. Íngilla, íngilla ARSA r torfottún íngilla sáte sáte report gorédde yiáno dahá zar. Kintu hodún obuz báiyain de, hodún íngilla beca beci hórkot gorédde báiyain de, no buzédde yiánolla buli beca beci manúic sintat fori giyé de yiáno dahá zar. Aijja yar baade ziyán niki dui lombor part or modde aiyó, Bangladecor modde ziín niki Rohingya maa boinaindóre zulum gorér, íngilla ARSA r dormiyanor modde íngilla ziín niki hóraf party ókkol uçíyóre íngilla ziín niki refugee ókkol asé, itarar uore beca beci ARSA ye dormiyanor modde beca beci zulum gorér, raitta gór duar báñgi feler, ar íngilla manúic loiza loiza kidnap gorí feler, ar íngilla ARSA ye ze zulum ín gorér, maiyafuaindóre rape gorér, ar íngilla beca beci ottacár ókkol gorér, ehón tiañ foicá gúne loile raitta óile gúm zai no farer, Moge zingilla gorér, íngilla ARSA ye refugee camp or modde gorér de yiáno public e maincóre duniyaire UN or dua IOM or modde íngilla report zana de íngilla dahá zar. Kintu ehón ei ziyán niki IOM or uggwá officer zibá niki Muhammadul Hasan bin Abdullah zibá asé Dhaka, ei battór fottún íngilla Rohingya refugee camp or modde ferecani asé, ar íngilla tará ehón solafira goríte beca beci muckil óiye de yiánolla buliyóre Rohingya mosolla koumor, Rohingya mosolla yiánore joldi ttu joldi hál goronna beca beci biyotor dike añára. Zodi se íngilla zodi dinottú dine zodi íngilla zodi Rohingya refugee inor modde zodi lakot zodi gele Rohingya koum ottacár óibo buli hoiyóre íbar torfottún íngilla Dhakar zibá niki hotá hoibar asé Prime Minister Sheikh Hasina re íngilla report goijjé de eçe dahá giyé. Ar yar babute ehón ziín niki aziya Zamtoli camp 15 or modde íngilla ARSA ókkol góliyóre íngilla gór duar modde tiañ foicá loizargói, cúna háni loizargói, biri fuaindóttun hári hári mari dóri loizargói, ar íngilla beca beci ARSA ókkole íngilla dormiyanor modde íngilla hórtal gorédde. Ar íngilla camp 12 or modde íngilla beca beci ARSA ókkol ziín asé, iín asé, beca beci manúic ókkolore mari feler, ar íngilla guli mari mariyóre dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer, ar íngilla ekkán ziyán niki camp 12 or modde Save the Children hospital asé, yiánor modde asé, íngilla ARSA r dormiyanor modde guli maronor zoriya, thoin hána goronor zoriya, uggwá night guard íngilla gáli óiye de íntun uggwá báiye report goijjé. Ar zibá gáli óiye íngilla, gáli óiye de íbar nam óiye de Maj Johar, íbar boyos óiye de 45 bosór, ar íbar bafor nam óiye de Dil Muhammad, íbar bouwor nam óiye de Zaida, ar íba Mondur Háñcuratar. Íngilla uggwá bái zibá niki eskulor mane hospitalor modde night guard táke, night guard íbar gaar modde guli maronor zoriya íba zohóm háiye buli hoiyóre íbar torfottún íngilla íbar family torfottún RRI or modde report goijjé de íngilla dahá zar. Ar íbaye íbar family ókkol íngilla CIC ofisor modde zaiyóre buzáiye de hoóde tuáñrar gome tuáñrare marer, añára keén goijjum buli hoiyóre ítarar torfottún íngilla zuab diye de íngilla dahá zar. Ar tuáñrattú húciyar gorí dá foribó, tuáñrattú fahara mozbut gorí diya foribó. Ar tuáñra fahara zodi mozbut gorí dór dóri gele ítara góli no faribó, ítara zetukkún thaimor modde góle etukkúnor modde añáráre kol diyóre zanai diya foribó. Ar ítara íngilla report ókkol hoódde íngilla dahá zar. Aró ítarar torfóttu hoódde añára honíkka lombor nai, fombor nai, añára hoiyúm, añára hoilé motor añára januar, añáráre haçi felaibó, guli maribó, añára hoçé zaiyúm. Añára kemottu lori no fari, sori no fari, hái no fari, loi no fari, íngilla kemottu horkot gorí de, ín modde báiyainde beca beci perecani zahér gorí de íngilla dahá zar. Ar yar babute ehón ziyán niki íngilla Saudi Arobor, ziba niki Salman bin Abdullah zibá asé, bacá, ibár torfóttun kessú Ruáingga koumoré íngilla rifuzi kemfor mazé besar ói giyói, gór duar báñgi giyói de, ar íngilla gór duar ziín niki gór ókkol beca beci norom ói giyói de, iínoré gór duar baní dibálla bóliyoré zibá niki Bangladecór prothom montri Prime Minister Sheikh Hasina asé, ibár loiyoré mocora goijjé de, zoldittú zoldi Ruáinggar bacá ókkoloré íngilla gór duaroré baní donnán beca beci emergency buli hoiyóre hoiyé de íngilla dahá zar. Ar zedún tiya modot gorá foré edún añára modot gorí zaiyum buli hoiyóre íngilla Prime Ministeror torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar ibá zibá niki íngilla Saudi Arobor bacá zibá asé, ibár torfóttun íngilla Sheikh Hasinare aró hoódde Ruáinggar mosalla, íngilla Ruáingga zorboyar modé tuán bar ar íngilla beca beci hainda báñgi gór ókkol báñgi fori giyé goi, ar gór duar, maincór gór duar luksan ói giyé, lutfat ói giyé goi, iín torkittú torki, zoldittú zoldi beca beci íngilla baní donnán beca beci biyotor buli hoiyóre hoódde íngilla dahá zar. Ehón tará beca beci plan goijjé de, ehón hára zoldittú zoldi tará faní gór duar buri giyé goi, yiánolla buli tará beca beci ferecanir modé asé de yiáno dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.